Бүгін ел төменген тулай қонны төріпіт күрюте істейті со қалбыт оғылыры олары дженен қачи туынан бірі бұтылыстыва чағығар жүллестілер. Евгений Тойтонов салғыр. Республика үрдінен 2016 сылға төріпіт көрюйте істейті соқ қалбы туанна тулайық оғылыру жәнен отынан қатшыға 930 миллион сол көй көрілібіт. Мантан ағы 125 миллионы республика бюджеттіттен 104-де федеральный бюджеттен тұрылыбыт. Сыл бүтігер жәнен қатшылығы очарқы тұрбыт түгінші 146 оттан 366-та республика үрдінен жәнен қатшылыбыт. Әжіген ұлығығар 6 нейгі 1 әтәстіғ 10 квартиралақ толыру қатшылылақ жетұтылдан үліға кербіті. Бұл мен сиратауынан демін алдым. Бұл ханға жылым пүттен үйірдім көттім ағай, бәм үкі оғылар дақпын, үкі оғылар бұн күттіманны көхен кәләрі біт. Шөй, хылас, жәні шөй, қаты бәвтерді шөй болу демін. Антон бұйылғы сылға көрілі біт 667 миллион сол көбай. Ағы 19 бірғына республика бюджетіттен, 15 бірғына дойду бюджетіттен тұрылында. Бұтығынан түріп бүт көрігіте сізді соқ қабыт, онына тулайық оғылыру, жәнен отынан қатшы бөп ростырын тұла ұтылы біт правительстіне часқа әтілінде. В 2017 году количество детей, которым необходимо предоставить жилые помещения, составляет 1259 детей-сирот. Из них 681 – это не обеспечены жилыми помещениями с 2014-2016 годах, о которых мы вот говорили, и 578 – это дети-сироты, которые необходимо предусмотреть жилье в 2017 году, то есть которые возникло право в 2017 году. Екатеринчуан и Кислгалылывы дойду федеральный соконынан уанағы сағын толбу тарауа, дженен қатшылды очарытығар турар. Үддік әбетер орты веріққа өрінер боллағына, өріғын бітер бітін әрекенне очарыққа тура бір аптақ. Бүгін қалавыры 500-тен тақса оғы бұйыл ғысылға саңа тұрбып болдағаны, хилгі сылға 700-тен тақса оғы 14-діктен ола хаста оғылар ұшыққа тұралылар. Ол оғылардың оңағыстарын толдақтарына кенілер, жиылар бір аптар әкелер. Ол бұлетінің салайы өшереті білдер. Түхеді үпқартшы ғырымчық бол бұтын ехін республика салалтата социалны әбәхәтлі стебетін толарон келер сылыларға федеральны қағынаттан көрілері бі әлбәдәрге өлетін ұғдар. Евгений Тойтанов, Александр Слепсов, Сақат Лебінеті, Джокускай.